En todo kaso, e motibu pa kual nos a yama e rueda di prensa aki, huntu ku mi kolega Minister Larmonie di Asuntunan Sosial, ta pa motibu di e situashon di Tams Kliniek. Si nos ke komprondé e situashon di Tams Kliniek, mi mester duna un pida historia ya e ora ei e konan por wòrdu pone den un su konteksto korekto. Si bosan ta kòrda e diskushon di hospital nobo a surgi hopi aña pasá, nos tin hopi aña ta bezig kuné i bo por bisa un tres generashon atras a yega na e konklushon ku ta traha un hospital sin tene kuenta ku e dos klínikanan chikitu ku tin. E proposishon ei no a keda para riba mesa, anto e gobièrnu ku a sigui despues, si bo ta kòrda, tabata papia over di e Deventer model, einan si a tene kuenta ku un hospital nobo i ku koeksistensia di dos klínikanan chikitu. Tur hende ta kòrda tambe esei nan a dun'é e nòmber di e plan di Professor Pinedo. Despues a bini e gobièrnu anterior, anto e gobièrnu anterior a bisa ku e hospitalnan chikitu lo haña funshon satélite. Funshonnan satélite banda di hospital nobo. Esei ta sumamente importante pa kòrda pasobra esei ta nifiká ku ya kaba fo'i dje tempu ei nan a identifiká ku no por tin dos tres di e mesun kos banda di otro sino e totalidat mester sirbi un funshon ku ta e funshon hospitalario. O bisa di otro manera ku lo mester bini sierto kosnan mester disidí kiko bo ta bai hasi den kua klínika anto kua bo ta bai hasi den hospital. P'esei ta lokual nan a premirá ku e funshonnan satélite. Pa e tempu ei nan a disidí ku ta tres klínika òf tres fasilidat satélite lo tin i nan a bisa ku e tresnan ei ta Tams Kliniek, Advent i tambe Pain Kliniek lo bira satélite dje hospital nobo. Despues gobièrnu a kambia, no, promé ku gobièrnu a kambia, pa duna kontenido na e palabra ei, gobièrnu a buska un eksperto. E eksperto aki ta un eks direktor di hospital di Aruba, señor Boesten. Anto lag'é bin hasi un proyekto ku nan a yama functieverdeling, es desir repartishon di funshonnan den e hospitalnan. E rapòrt ei a duna sierto rekomendashonnan ku a wòrdu someté na kada un di e aktornan i no ta tur hende a keda kontentu. Por ehèmpel, den e rapòrt ei nan a bisa ku Tams Kliniek lo mester haña e funshon di operashonnan chikitu di nivel di komplikashon abou. Pa Advent nan a bisa ku en realidat Advent mester haña tarea di long stay pa malesanan króniko. Pa Pain Clinic nan a bisa ku Pain Clinic mester keda hasi lokual e ta hasiendo awor aki ku ta reklutá hende pa binti kuater ora pa maneho di doló anto sobra hospital. Mi no ta bai drenta den detaye di e reakshon di kada un di e klínikanan o hospitalnan, pero un mayoria no a keda kontentu òf no a reakshoná riba e statement ei. Despues a bin e gobièrnu aktual kaminda nos a bisa wèl tin riba mesa e repartishon di funshonnan, e proposishon, ban hasi un investigashon pa wak kiko lo mester hasi pa invertí den e klínikanan aki pa nan por ta na nivel pa kumpli ku e funshon ku ta pensa di duna nan. Bo por bisa esei ta Na hulandes nos ta yam'é een onderzoek naar de functieverdeling. Esei a tuma lugá, nos a buska un eksperto, anto e eksperto ei a yega na e konklushon ku e mihó kos ta pa bo sera nan. Sera Tams, sera Advent i ku lo no tin niun konsekuensia. Esei nos a informá tantu Advent komo Tams ku ta e resultado di e investigashon. Es desir, ku manera kos ta pa lokual Kòrsou tin mester i pa lokual ta e posibilidatnan finansiero, pero espesialmente pa lokual Kòrsou tin mester den momentunan aki na kuido hospitalario, bon tin mester dje klínikanan ei. E ora ei nos a disidí di presentá e resultado na e diferente nivelnan polítiko. I tur hende tabata di akuerdo ku, wèl, e rapòrt ta mustra bon kla ku e instanshanan ei en realidat nan, mi ke usa e palabra ku nan no tin rason di eksistensia, pero no tin espasio pa nan awor aki, pero a kustumbrá ku nan ke men di mester buska un manera, en todo kaso, pa por hasi uso di nan. Ke men polítikamente no tabata masha di akuerdo pa sera e klínikanan. Anteor ei nos a haña, mirando esei, nos a haña ta nesesario pa bai wak kon si lo por tene e instalashonnan aki habrí. I den diskushon ku e klínikanan, en todo kaso TAMS a bai di akuerdo ku nos, e bista ku nos tin ta ku en bes di ku bo tin diferente instansha ban di otro, komo ku nos ta bezig ku e proyekto di hospital nobo, pa lokual ta e funshon di hospital, Bini ku un solo funshon hospitalario pa Kòrsou, na mo di papia repartí riba diferente lokalidat. Es desir, si bo por yega na un organisashon hospitalario, un totalidat, ku ta enserá, en todo kaso fo'i dje awor aki nan, Sint Elisabeth Hospital i TAMS, i den futuro si tin otro, den e kaso ki nan Advent, pero awor aki nan e dos ta ei, komo un funshon hospitalario pa Kòrsou, e ora ei si nos ta mira ku nos por hasi algu pa TAMS, òf en todo kaso pa e kuido ku TAMS a bin ta duna. Pasobra un kos ta e entidat privá TAMS, e otro kos ta e kuido ku TAMS a bin ta duna. Bon, TAMS ta di akuerdo ku esei, pero in the meantime nan situashon finansiero ta pone ku no por warda te ora yega n'e punto ei. I en realidat for di aña pasá nos a bini ta wak den ki forma por yuda e klínika TAMS e ora ei. Un di e kosnan ku nos a hasi ta nos a hisa e voorschotnan finansiero ku TAMS ta haña. Nos a duna un voorschot na total di tres mion florin i TAMS ora a kobra bek TAMS por a paga mas o menos nuebe ton, es desir ku tin 2.1 mion florin ainda ku Teifó. Pero nos a mira ku e yudansanan ei kada dia no ta dunando e resultado ku nos lo a spera i nos ta mirando ku e desaroyo den e desaroyo negativo den Tams ta di tal manera, tal magnitud, tal velosidat ku nos no por karga Tams te na e momento ku nos ta kla pa tuma e kuido ei over. Nan a bini ta pidi pa basta un tempu kaba pa duna overbruggingskrediet. E sifranan ta varia, tin bia ta 400 mil pa luna, òf 700 mil pa luna, òf 800 mil pa luna. Mi tin di bisa ku e disponibilidat di gobièrnu i oido ta tei, pero di otro banda e realidat di gobièrnu ta lo siguiente. E fondo di seguro básiko pa malesa, pa e aña aki, nos a pronostiká un nivel di gastu ku ta yega na 460 mion florin. Mirando e desaroyo di gastunan, e problemanan ku a surgi den área di salú di hende, nos pronóstiko, manera nan a bisa, e pronóstiko finansiero ta ku na desèmber nos ta bai kaba na 491 mion florin. Esei ta nifiká ku tin un buraku di 31 mion florin ku nos tin di buska pa tapa i nos a hasi un kantidat enorme di ehersisio i nos no ta yegando na e sifra di 31 mion florin pa por kubri e défisit den e fondo di seguro básiko. Ademas di esei, ta un sekreto públiko ku tin un kantidat di instansia, boso tur a eksperensiá e huelganan ku ta tin, tur ku ta tin den sektor di salú, ta a base di e komponente finansiero, den loke nos ta yama e verplegende ku verzorgende instellingen. Tur ta pidiendo mas fondo pa por supsistí. Nos tin otro áreanan den kuido tambe ku práktikamente ta den bankarota. Ke men di e situashon, e petishon en todo kaso, pa por salda e situashon finansiero di TAMS, no por a wòrdu kumplí kuné manera ke. Ademas di esei, loke nos a hasi tabata den un reunion ku tin dia 19 di yüni ku e gerensia di TAMS, nos a bisa wak hopi bianan ta bisa ku ta tin sierto tipo di maniobranan pa kual e gastunan ta mas haltu ku e tarifa o mas haltu di lokual nan ta haña komo pago. Entre otro, nan a bisa ku slaapcentrum a keda di pone tarifa. Nos a bisa nan, si tin kosnan ku na sierto momento e gastunan, ku a prueba ku e gastunan ta mas haltu di lokual e tarifa ta, nos ta dispuesto na wak eseinan, pero por fabor duna nos e sifranan di tal manera ku nos por wak nan na drechi. Hasta nos a rekomendá nan pa lokual ta e tarifanan di slaapcentrum, nan hasi ehersisio ku asuntunan ekonómiko i nos a pone na nan disposishon tambe yudansa di SVB. Pero loke tambe nos sa ta ku tin otro tipo di maniobranan ku sí ta generá entrada ku por dek e pèrdidanan di otro banda. I nos a bisa, si nos tambe studia e posibilidat di kualke krédito, nos mester tin un bista di e sifranan. Nos no tin un rapòrt kla ainda, pero mientras tanto, nos a nombra algun eksperto pa drenta den TAMS Kliniek i e hallazgonan preliminar ta mustra lo siguiente. En todo kaso, anto esei mi ke bisa enfátikamente, pasobra ya kaba eifonan, bo ta tende sierto kosnan ta biba, nos no a topa ningun situashon pa kual bo por bisa ku ta tin kosnan irregular a tuma lugá. Ke men di, no tin ningun situashon ku bo por bisa ku nos a konstatá ku sea e doñonan òf otronan di TAMS lo a enrikesé nan mes a kosto di fondonan ku a drenta den. Nos no a topa e tipo di kosnan ei. Ni tampoko nos no a topa kosnan ku ta indiká ku nos mester bai buska skrutiná den e direkshon ei. Loke sí nos a mira ta ku laga nos yam'ele suavemente mismanagement bon bon intenshoná. Ki mi ke men kesei? Nos ta mirando hopi mas tantu personal ku lo bo por verwagt den un klínika asina i tambe nos ta mira tambe ku diferente formanan di pago ku tin na sierto áreanan di spesialismonan ta hopi lukrativo di tal manera ku e situashon total i ora nos analisá e debenan tambe retrasá ku Tams tin, nos ta yega na e konklushon ku no por skapa Tams. Ni si awor akinanan nos hisa e tarifanan ku 30% ku lo ta un oumento supstansial. Es desir, manera e situashon ta, nos ta bisa, wèl, nos en todo kaso no ta mira un manera komo gobièrnu di skapa e empresa privá aki. Loke si nos a hasi ta, nos a buska tur manera pa garantisá kontinuidat di e kuido ku nan ta duna. Mi sa ku ayera, por ehèmpel, kuater operashon di wowo ku lo mester a tuma lugá na Tams a tuma lugá den Sint Elisabeth Hospital. Ke men di e tipo di garantianan ei nos ta dunando i di otro banda e lokual ta regardá loke tin riba mesa awoki, pago di sueldonan di e trahadónan, nos lo tin di konkluí esei ta lokual Konseho di Minister a deliberá awe. Esei ta responsabilidat di e doñonan di empresa manera kualke otro empresa tin akinan na Kòrsou. Esei mi ke duna komo introdukshon i gustosamente nos lo pasa over na preguntanan. Mi no sa si mi kolega ke bisa algu promé ku pregunta òf. Sí? Danki pa introdukshon, Minister Michael. Nos ta sigui ku preguntanan. Señor Whiteman, den e mismanagement den e cifrasnan lucrativo cu boso a constata, esey ta encera cu tin pago na na cierto medico of mi sa ta con cu ta ganando hopi hopi placa den Tamskliniek? No, na mi bisa snekinan, si bo tin un empresa asina, anto bo ta hasiendo gastunan, anto bo ta claim ku lokual bo ta haña ta ménos di lokual bo gastunan ta, ta inesplikabel ku bo no ta hasi maniobranan pa baha bo gastunan, òf pió ainda ku bo ta keda hasiel ku e speransa ku un dia e tarifanan lo subi. Esei ta un forma di mismanagement. Bo tin manehá segun bo entradanan i pa bo sigui hasi gastu djis pa motibu di arte di e profeshon sin ku bo tin e entradanan pa por kubri esei na un manera bon, esei nos ta konsiderá komo mismanagement. Awor, e tin un diferencia den e tarifanan di Seahorse cu Tams, cu mi comprende cu ta bastante grandi, esey. Sí, esey ta, mi ta contento cu e pregunta ey pasobra bo ta tende tanto for di den hoek di Tams y otronan ta bisa cu tin diferencia di tarifa. Sí tin diferencia, anto mi ta splica dicon. Si bo coge por ehempel un operacion di appendix, si bo haci'e den Advent, Bo hasi operashon di appendix den Tams Clinic, bo hasi operashon di appendix den Sint Elisabeth Hospital, téknikamente ta e mesun maniobra. Pero, tin komplikashonnan ku ora nan surgi den Advent, bo no por trata nan, ku sí bo por trata den Tams. I na su turno, tin hopi komplikashon ku ora nan surgi na Tams, Bo no por trata nan na Tams, bo tin trata nan na Sint Elisabeth Hospital. Ki esei ta nifiká? Den Sint Elisabeth Hospital bo tin di mantené un infrastruktura hopi kostoso. Ku bo no ta usa kada ratu pero por si akaso ora bo tin mester dje e mester t'ei, por ehèmpel bo intensive care, bo kuido di emergensia, tur eseinan ta kosnan ku ta kosta bo plaka i ku ta bai insidí den bo tarifa. Ke mendi si bo mantené e mesun tarifa sin tene kuenta ku e diferenshanan aki, loke bo ta haña ta manera nan ta bisa na hulandes, bo ta saka de krenten uit de pap, anto bo ta laga e doló di kabes p'esun ku tin di bai hasi un invershon kuantioso pa ora abo haña un komplikashon den e mesun hospital ei sí por haña kuido e banda. Ta p'esei e ta inkorekto pa kompará e dos instansianan ei ku otro pa lokual ta tarifa. I mi ta kòrda, algun di bosan lo kòrda hopi hopi aña pasá ta tin e asuntu di roze kaartennan, hendenan ku ta arbeiders ku werkliedernan pero ku tin un status di PP. Esnan ku ta kòrda ta ku hopi spesialista a trata nan komo pashèntnan partikulir i nan a deklará na BZV, anto ora a bin deskubrí esei mester a duna e sènnan bèk. Esei ta den aña 94, ora mi a bai chèk, mi a mira ku Tata Tams no tabata deklará dòktersfee. E tabata deklará lichtdagen so. Pes esei tabata sufisiente pasobra su overhead ta asina chikitu ku asta ku e lichtdagen so sin kobra dòktersfee e por a kubri gastunan. Kementi ta importante pa tene kuenta ku e diferensha. Esei ta un bon pregunta. Siguiente pregunta. Si. Minister, den kombersashon ku gerensia di TAMS, nos a komprendé ku algun, nos komprendé ta hecho ta ku algun luna pasá tabata tin un presentashon den parlamento i parlamento aparentemente a keda di wak kiko lo por hasi pa TAMS. Esei ta korekto? No ta den parlamento, den konseho di minister. Akinan nan a tene un presentashon, ta manera mi a bisa den mi introdukshon. N'e momentu ei na mesa a bisa nan tende wak tin diferente huiswerk ku mester tuma lugá. E lokual nan ta claim rondó di slaapcentrum, nos a referí nan na meo pa hasi e investigashon huntu ku meo pa yega na un tarifa. Di otro banda nos a bisa nan si si nos ke yega asina leu ku gobièrnu Ke men gobierno no a bisa ku e ta bai pone sèn. Gobierno a bisa, bo ta bin pidi un overbruggingskrediet, pero laga mi wak den bo bukinan. Abri nan, laga mi wak e diferente sifranan. Mi tin entendi ku algun hende di meo huntu ku GMN a duna follow up n'esei pa ku Tams pa un of otro motiba Motibu e sifranan no a subi riba mesa manera nos lo a verwagt. Ku esei mi no ta señalá nada na niun hende, pero in the meantime si ke tu bai Tams a keda pidi e sèn, e sèn, e sèn. Anto manera mi a bisa e tabata varia, e kantidat tabata varia entre kuatershen pa 700.000 florin pa luna. Sin ku nos sa te ki dia esei lo sigui, tabata tin un okashon den kual nan a bisa nos ku si nan haña 6 mion florin, nan problemanan lo wòrdu solushoná. Loke nos tin na bista awor aki nan den Tams, di lokual nos a mira ku esei lo no skapa Tams. Absoluut. Señor Minister, e situashon ta asina serio ku laga nos bisa si trahadónan disidí ku nan ta entregá, tampoko lo no skapa e lugá? No, e situ no ta por nada, mas splika den ki situashon gobièrnu mes ta. I gobièrnu den un situashon otro gustosamente maske si ta pa e parti di skapa kupo di trabou, loke invertí den empresanan privá i fonan pa tene nan na bida. Aunke no ta korekto ku bo tin empresanan eifó kaminda komo gobièrnu eigenlijk bo tin nada di bisa. Pero ora tin problema bo tin solushoné. Pero esei un banda, e punto ta, m'a splika, e situashon di seguro básiko ta ku nos tin un défisit di 31 mion florin ku nos mester overbrug. Esei ta uno. Di dos, tur e verplegende ku verzorgende instellingennan, asta esunnan ku tin funshonnan úniko, funshonnan ku nos no por bisa ku zomaar nos ta hinke den hospital manera den e kaso ku nos fasi ku Tams, nos no tin manera di yuda nan. I ta p'esei nos a yega na e punto awor aki na nan ora nos a mira anto lokual e ekspertonan ku ainda un kabe trabou pero loke nan a mustra nos ta ku bia bon bo bon bon bo skapa trams. Anto e ora ei nos ta bisa si e situashon ta asina ei anto e ora ei e responsabilidat primario ta na doñonan di tams. Nan tin di buska manera ku e bienesnan ku nan tin o whatsoever pa nan solushoná e problema di e trahadónan. Siguiente pregunta. Bon tardi minister, ministernan. Welkom minister pa prome bia. Mi sa ku e situashon ta difísil, mi sa tambe ta un klínika privá i tur ku lokual minister Whiteman a splika ta bon kla. Pero nos ta biba awor aki den un komunidat ku tin mas hende ku ta bira haña un edat mas mas nan ta bira mas bieu. Anto nos ta papiando di no hendenan sin edukashon, nos ta papiando di enfermeranan. Kiko ta bai pasa ku nan? No, gobièrnu no ta bai hasi, por ta ku e pregunta ta pa señora Larmonie mes mi sa, pero nan ta eksperensiá, nan sa ki nan hasi, nan ta profeshonal. Nos ta laga nan bai asina? Bon, por ta mi por duna un kontesta riba esei. Wak, e Ministerio di Asuntunan Sosial i Desaroyo i di Labor, na momento ku un persona hañ'el desampará pa kalke motibu, nos tin un banko di fakatura kual e persona por bini bin inskribí su mes, anto asina nos lo por wak den otro lugánan, por ta hospital òf otro sentronan di kuido, wak si tin fakatura ku nan por haña un trabou. Dus esei ta loke ku nos di e ministerio lo por hasi. Mi no ke yega mes ainda na e punto ku por tabata bisa e personanan aki mester yega te asina leu ku mester bai kai den ònderstan. Dus mi ta kere mirando ku ta hendenan ku tin nan profeshonalismo, nan por aserká nos ministerio anto skribí nan nòmber anto einan nos lo por wak si na kualke otro instituto nan por haña plats. Mi ta haña e asina tristu ku eigenlijk hende ku ta kuida otro ta asina malu kuida. Esei ta hasi doló ke men ya. Por ta wak pa di pa nos tambe nos ta haña ku e ta algu hopi doloroso pero atrobe nos ke mustra yori komo gobièrnu riba e echo ku na momento ku bo ta dunadó di trabou Bo tin ku zòrg pa bo kuida bo trahadónan. E ta un obligashon ku bo tin i ta sosodé muchu hopi bia ku e empresanan ta hasi mismanagement, anto esun ku ta bira na final e duduipo ta e trahadónan. Sí, bon tardi ministernan. Mi tin un pregunta, Minister Whiteman a bisa ku gobierno lo no por skapa tams e seis miyon ku nan indiká a adelantá ku nan lo tin mester pa skapa, eventualmente skapa tams esei no lo bai ta toereikend. E responsabilidat ta keda pa ku tams pa su trahadónan. Ku otro palabra e chèns grandi ku tams tin sera of a papia ku tams pa loke ta trata e echo ku gobièrnu no por yuda nan, ku nan ta bai ku un plan B pasobra nos ta bai tin un grupo atrobe di eigenlijk waarschijnlijk werklozen ku ta bira tòg un problema sosial atrobe. Sí, Klínika Tams a manda un karta ku a wòrdu tratá den Konseho di Minister awe. Den e karta ei nan ta bolbe splika nan situashon i nan deseo. I manera mi a bisa, Konseho di Minister a atendé e problema, anto nos yega na e konklushon ku nos n'e situashon aki, n'e manera aki, n'e momentu aki nos no por yuda Tams. E informashon ei nèt promé ku bosnan a drenta, mi a kòpel e bèk via WhatsApp na un dje direktornan ku eigenlijk. Bo por bisa den e último lunanan, for di luna di mei te e momentonan aki nos tin kontakto, bo por bisa kasi a diario via WhatsApp. Dus m'a inform'é. Nos deseo tabata pa informá e personal via sindikato promé ku nos a tene rueda di prensa akinan. So awe meinta ora nos tabata trata e e tópiko nan tabata efo i nos a buska kontakto, nos a pidi pa e presidente di sindikato i i algun representante drenta, pero esei no a logra. Nos tabata buska nan pa en todo kaso tres or, un ora promé ku bo sa duna informashon akinan. Esei no a logra. Ta p'esei ya prensa bin na tur pa bin bek i amplia un tiki riba e pregunta di e señora. Segun e ekspertonan ku ta bezig ta wak e solushon di e problema aki pa lokual ta kontinuidat di e kuido, tin algun personal ku lógikamente si bo tuma e kuido di Dams over lo bo por realoká den Sint Elisabeth Hospital. Pero e pregunta ta si bo por realoká tur. Esei ta pa e fase aki. Señor Whiteman, bon tardi. Minister David. Tin dos pregunta, uno ta tocante Tams y otro no. Señor Whiteman, aparte e situacion di Tams, un ta un ta sinti aki cu na Corsou e confiansa den cuido medico en general a cay enormemente abou y cu poco bo ta ripara cu si un hende tin opera un peshi mes ta prefera bay Colombia y cu segun mi no solamente aspecto di economia ta hungando rol, pero hustamente e situacion di desconfiansa, falta di confiansa den locual cu nos mes por duna. Mi ke mi ke pa bo contesta mas franco posibel. Danki. Bon, na prome lugar, tur mi contestanan ta franco. Mi no ta un hende cu ta bin aki nan bin sinta haci wega of bisa cosnan cu no cu mi mes no ta kere den. For di tempu mi ta mucha, bo ta tende kehonan over di kuido aki, kuido aya, etcetera. I mi ta kere ami mas ku hopi hende tabata tin e oportunidat di wak e problema aki via diferente huki. I un dje mihó kamindanan kaminda bo ta wak e ta ora bo ta traha den inspekshon, pasobra bo ta hasi un análisis tékniko médiko, pero tambe bo ta wak e parti humano. I mi tin di bisa loke ta e parti tékniko médiko, nos tin un nivel hopi pero hopi haltu akinan na Kòrsou. Tin kuidonan ku nos ta duna i den un forma plamá pa tur sorto di kategoria di seguronan ku na otro paisnan nan no tin mes. Mi sa di hende ku por ehèmpel na otro paisnan den bisindario aki ta haña un aksidente chikitu, anto pa falta di atenshon ta haña gangrena te ku ta haña amputashon di pia. Akinan e konai no ta sosodé. Loke si ta bèrdat ta ku bo tin un gèp kultural entre loke nos komo pueblo ta kustumbrá kuné, anto hopi bia e profeshonalnan no tin hopi profeshonal en todo kaso no ta yega na e nivel di e hende. Mi ta duna un ehèmpel, tempu ku mi tabata hasi mi opleiding anto mi no tin pakiko defendé pasobra ami mes a studia na Colombia. Tempu ku mi ta den opleiding mi ta kòrda nan a yama mi pa un señora ku aki na Kòrsou tabata asina malu ku mester a mand'é Colombia. E ku mi yuna a disidí komo famia. Ora el a yega Colombia, loke a bin resultá ta ku e spesialista ku a trat'é a bisa mi, Tende, e señora aki a bini akinan ku remedinan hopi mas moderno ku esunnan ku nos tin. Kemen na Kòrsou e señora a haña remedinan di hopi mihó nivel di lokual nan por a ofresé nan. I e úniko kos ku e mester a hasi tabata kombensé e señora pa bebe remedinan. Anto esei e señora a hasi, anto el a bin bèk ta na Kòrsou bèk. Kemen di e pida di konfiansa ei, bo tin di evitá ku hende ta influenshá, un ta influenshá otro. I ami ta kere. Medionan di komunikashon por hunga un papel importante den esei, pasobra loke bo ta ripará ta ku ora un kos a bai robes, e ta wòrdu di blas masha hopi mes. Pero poko dia ei tabata tin hende ku a reakshoná kon kontentu nan tabata ku e kambionan ku tin na Poli, state of the art, niun hende, niun medio di komunikashon ta papia oer di esei. Eseinan nos tin di wak, pasobra si no nos ta keda den un sírkulo bisioso ku nos niun no por sali afó. Ami ta bisa, kaminda tin kos bon, alabá nan, kaminda tin kos robes, nos ta koregí nan. I esei nos ta hasi. Un pregunta mas. Señor Whiteman, mi tin dos siman den Punda. Bo ta ripará ku ta den dia, ora ku tin hopi hende den Punda, hendenan lokal pero tambe turista, te ora bo ta haña ku e trùk di Selikor ta bini, bin chupa e beerput etcetera i plama holó desagradabel den Punda. No ta posibel ku bo hasi kos por ehèmpel den ora di anochi òf den ora ku tin ménos hende riba kaya di manera ku e trabou ta tuma lugá sin ku hende tin ku sinti e konsekuensianan pasobra nos tin boka grandi tokante turismo pero segun mi nos ta wak e infirkantemente nos no bira mas leu ke esei. Ke mi pregunta, un ta posibel pa hasi algu na e situashon ei? Point well taken, anto mi ta bai encamina esey, mi no tabata na altura di esey, pero en todo caso e ta un bon punto, lo mi trece esey na atencion di hendenan di Selikor y wak en berdad ki cambionan por bini na esey. Te mesun filosofia tempo cu tabata usa awa recicla n'e hotelnan, cu nan tabata us'ele pa moha mata den oranan di anochi, no den dia, pero point well taken, nos lo wak. Minister Whiteman, kon bin e problema finansiero di Tams ta den skochi di gobièrnu? Bosnan a priminti nan algu den pasado? Manera mi a bisa, tur instansia den área di kuido ta bini bin pidi gobièrnu sèn den momentonan aki. No Tams no ta e promé ni lo no ta e último. Esei ta algu históriko. Fo'i tempu mi ta mucha ta asina ei. Nos tin un sistema di kuido kaminda tin hopi entidat privá, pero ora tin problema nan ta bin gobièrnu. Anto Tams a bin pidi i Tams a haña te kaminda gobièrnu ta aporta. P'esei mi a splika un rato ei Un di e kosnan ku nos a mira komo posibilidat miéntras ku nan sania nan situashon tabata di hisa e voorschot. Nos yega te na lokual nos ta por ku tabata tres mion florin. Pero e ta hisa e voorschot a base di kosnan ku nan tin di hasi anto verreken. Nos a yega te na nuebe shen mil florin despues nan a bisa nos por favor stòp e pasobra nos nos no por mas. Ke men di E 2.1 miyon florin ei, bo por bisa, e ta outstanding ainda di gobierno. Y tin mas cos cu ta outstanding, pero en todo caso, nan a haña yudansa di gobierno te caminda gobierno por. Y ta p'esey, aworati den mi introduccion, m'a pone e contexto dje cosnan. Si na un momento dado nos tabata tin un situacion, laga nos bisa, hopi florido y bunita of hasta un surplus di e di e fondo pa seguro basico of un surplus den otro areanan di cuido, bo por a discuti e posibilidad di keda yuda tams, yuda, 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 yuda nan te dia cu nos haya un solucion structural. Pero awo aki manera e situacion ta mustrando, E situacion di gobierno ta cu bo mester tene cuenta cu otro cosnan y p'e motibo ey no a primera bista nos ta bay tuma e responsabilidad cu ta regarda e doñonan di empresa. Te pone e gobierno ta responsabel pa loke ta tumando lugar awor aki na Tata? Pa locual ta e cuido, gobierno ta keda responsabel, ta p'esey mes pa basta dia caba tin Ehersisionan ta tuma lugá pa garantisá en todo kaso kontinuidat dje kuido. Awor bo por diskutí si tin sierto kosnan, ma komprondé ta tin algun kosnan poliklíniko ku personal mes a voluntariá sigui hasi, pero tin kosnan manera ayera e operashonnan a tuma lugá na Sint Elisabeth Hospital. Sí, minister. Si ku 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 serada di TAMS, si TAMS sera, esei lo bai nifiká ku lo yuda baha e defisit ku minister a hasi menshon di dje, e defisit di 31 mion? No, esei lo no yuda bah'e, pero en todo kaso si nos kue for di e fondonan ei hinka den TAMS manera e ta awor aki, ta subi so e ta bay subi. Esei ta sigur. Loke m'a bisa den introdukshon, e intenshon di gobièrnu, manera m'a bisa, dia ku nos a hasi e e e investigashon na functieverdeling, for djeinan nos yega n'e konklushon kaba ku eigenlijk bo mester sera e klinikanan. E kos ei ta di vital importansia pa nos komprondé. Pasobra ki esei ta nifiká? Kualke ehersisio ku nos hasi pa tene abrí, ta un fabor nos ta hasiendo a kosto di otro kos. I den e sentido ei, ora ku nos a presentá e nivelnan polítiko e situashon di TAMS, ku nos a bisa nan tende téknikamente komo profeshonal, e úniko konseho ku mi por duna bo ta sera e lugánan. Pero nos sa ku esei polítikamente no ta halbar. Anto nos a bisa wèl e úniko manera ku bo por bo por bo por sigui en todo kaso òf ku bo por mantené e klínikanan aki ta si nan ta parti di un solo funshon hospitalario. Awor e punto ta ku nos no a yega na e punto ei pasobra esei ta algu ku bo tin di konstruí den kuadro di hospital nobo. Nos no a yega na e punto ei. Loke mi tin di bisa a aselerá kos un tiki ta e hecho ku tin otro entidatnan ku nan a debe ku a pone preshon riba nan anto hinka nan den un situashon mas difísil ku ta pone ku nan no por warda muchu largu pero en todo kaso nos si a bin ta hasi un preparashon pa en todo kaso no tuma e debenan di TAMS over, sino pa tuma e kuido over di tal manera ku TAMS por sigui eksistí, pero den un business case pa ku e hospital nobo. Enton nos no a yega na e punto ainda. Tin un ultimo pregunta. Minister a hasi of a hasi of ta hasiendo algo na e e notorio listanan di espera serka spesialistanan? Sí, diferente kos. Uno ta ku nos ta papiando ku algun di e spesialistanan. Mi tin di bisa nos ta un tiki desafortuná den un dje áreanan ku ku hopi bia bo ta tende keho ta e área di kuido di wowo. Tin nos ta perdiendo un spesialista di wowo den sentido ku el a bai. Anto e echo ku el a bai ta pone ku tin un otro ku mester bai bei siña e mesun ekspertisia ku e tin. Te menta dos pa un temporada. Nos tin palabrashonnan hasi ku un profèser di Hulanda anto dos spesialista ku ta hasi e tipo di operashonnan na Sürnam pa wak kon nos ta tapa e buraku ei pa un temporada minimal di 3 luna. Nos lo no skapa di situashonnan, vooral situashonnan di emergensia ku nos lo tin di manda hende afó. Riba tereno di neurologia ku ta hopi skars, eigenlijk mi ta adelantando por ta otro siman den mi relato di mi biahe di trabou na Venezuela. M'a bai dia 20, bin bek dia 24. M'a bai pa enteramente otro kos ku ta un akuerdo di kooperashon ku Organisashon Panamerikana di Salud. Pero den un oportunidat ku m'a haña di un reunion ku e minister di edukashon, sorry, e minister di salud, el a garantisá mi ku si nos tin un kandidato pa spesialisá bira neurólogo pa desèmber, pa kuminsá desèmber awor aki, esei lo ta posibel na Venezuela. Tambe un kandidato ku ta dispuesto na spesialisá bira spesialista den pulmon, ku tambe ta skars. E lo sòru p'esei. Si banda di esei nos tin mester hende pa kubri e temporada ei, nan por yuda wak si nan por haña unu den kada área òf dos pa yuda nos. Nos tin un akinanan, m'a komprondé ku e ta hasiendo bon trabou, pero e tin di bai hasi un un spesialisashon adishonal. Ke men di eseinan nos ta hasi, nos ta buskando tambe riba merkado hulandes e hende ku tin di bai spesialisá òf esun ku ama enfoká riba dje. Pa bay specialisa, pa bira specialista den pulmon, ta un hende yu Kòrsou ku tabata aki, a traha komo asistente den área ei, el a bay bek Hulanda ku e spera ku e lo por specialisa den área pero te hende no ta biniendo kla. Keme mi ta wak kon mi ta gana tempu kuné dor di trese akinanan òf otro si ta nesesario. Dus e tipo di ehersisionan ei nos ta hasiendo pa wak kon nos ta En todo caso rebaha e lista di espera cu tin. A pesar di tin e lista di espera loke si mi ta garantisa ta lo siguiente. Si bo coge por ehempel den den specialismo di wowo, loke bo ta mira ta un lista di espera pa e cosnan regular. Pero ora tin emergencia e hende wor e hende ta wordo mira di bia. Mi sa di un caso di un hende cu a haña cu un problema di bista di tal magnitud cu el a wordo mira e dia siguiente anto e tin un siman y mei ta bishita dokter di wowo dos riba un base diario. Ke men di, e, no obstante ku tin un lista di espera, e selekshon dje kasonan di urgensia ta pone ku nan si sorry, nan si ta haña preferensia. Minister Whiteman, un, un pregunta mas. Algo ku hopi pashènt na Tams tambe ta pashènt otro un kaminda ke nan ta konosí pero nan tur hende tin un file. Anto mi no sa kon na momento ku Tams ta sera kiko ta bai pasa ku e kiko ta bai pasa ku e filenan di e hende pasobra nan mester ta kompleet. Ta tin tin palabrashon over di esei? Si, eseinan ta palabrashonnan standaard ku tin asta ora bo referí un hende pa otro kaminda, su informashon médiko mester bai. Mi tin di bisa ku e hendenan ku ta manehá TAMS pa mi ta hendenan hopi serio i nan konosé e materia dor en dor i mi no ta ferwagt ningun klase di problema riba e tereno ei. Ke men di loke ta informashon i historia di pashènt, e bon maneho responsabel di dje, mi tin sigur ku e ta wòrdu garantisá. Ke men pashèntnan no tin ku bai tams pa bin pa nan dosié, pa nan file? Normalmente nos hasié dos manera. Ora laga nos bisa un hende tin di bai afó, si e ta bai na un lugá inkognito, loke bo ta hasi ta bo ta kue su file, hinka den algu, sile bo ta dun'é pa e entregá n'e médiko kaminda e ta bai. Si ta un lugá ku bo tin kontakto kuné, bo ta manda e pashènt anto bo ta post e file via otro kanal. Akinan ku nos biba den un pais chikitu. Lo ta masha fácil mes p'e file bai den man di e enfermera òf kualke hende ku ta atendé e pashènt, pero tin kasonan tambe ku e ta bai ku e hende mes. Ke men di kada un ta dependé. Si mi ta tempu ku ami ta wak pashènt no ta korekto pa bo balotá hende, pero tin hende ku bo ta mira bon kla e manera ki mi bis'é A ta A, B ta B, e ta haña tur kos p'e bai kuné. Pero tin hende ku ya na hasta e resèptnan ta pèrdè, anto bo ta bisa ki unda bo ta bai, anto e bo ta sòru pa e yega kaminda e ta bai. Eseinan ta kosnan ku bo tin pa kuido di dje mes, no? Señor Whiteman, per definitie nos por yega na e konklushon anto ku Tams tin ku sera su porta. Esei no ta un desishon ku ta na nos, esei ta un desishon ku ta na doñonan di e empresa. Mirando e situashon. Kon bo mes personalmente ta mira e? Bon, ami ta kere a akudí na gobièrnu, pero ya, tin otro kosnan ku kisas nan por hasi ku ami no tin den man. Pero en todo kaso, loke ta trata e kontinuidat di e empresa ta algu den man di e doñonan, no den man di gobièrnu. Por último, señor Whiteman, a baha un amigu di mi na Dòkter Isa hoy mainta no. El a spanta ora mi mira e kantidat di hendenan ku tin nan. Yega pa un lista ku mi a komprendé. Un uroloog so a parse tin na Kòrsou i parse aparentemente últimamente no tin un skat hende ku problema di prostat. Kon ta solushoná e kos ei? Sí, esei ta un punto ku atrobe Dòkter Isa pone bo mi atenshon no mas ku un dies dia pasá. Sí, en todo kaso ta algu ku nos lo tin di traha riba dje mas urgentemente. Nos lo no skapa di bai buska hende. Mi no sa si hasta den regio of ta unda pasobra personalmente mi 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 ta constata locual ba bisa ke men di ta un point well taken. Si, señor Whiteman, seramentu di tams, si mi skucha bon mi ta sinti ku ta un problema di merkado. Bo ta biba na un pais chikitu. bo tin ménos petishon. Awor si den e kaso nobo di hospital nobo, si nos subi nos nivel di kuido di tal forma ku nos por kompetí den region por ta, esei por yuda ku e problema di merkado lo bira ménos grandi manera e ta kompará ku awor aki. Òf lo yega un tempu ku hospital tambe lo tin ku sera pasobra e merkado ta sigui bira chikí i e gastu ta bira hopi. Loke mi ta loke mi lo bai verwacht ta ora e hospital nobo ta kla i bo tin teknologia di punta den dje, bo demanda di kamanan i mas resinto den bo komunidat ta bai bira ménos. Pasobra bo ta haña bo ku mas kos ku bo por hasi instantáneamente òf bo por hasi riba laga nos bisa base di dagverblijf. Mi por bisa bo ku por ehèmpel awor akinan no muchu leu fo'i nos, nos tin algun sentro oftalmológiko na Barranquilla un di nan Klínika Carriazo. Hopi hende djaki ku a wòrdu remetí pa operashonnan sofistiká inkluso transplante. Nan no ta bai den kama, ta den un stul, haña anestesia, operá nan, sali fiji bai hotel. Ke men di e teknologia ta moviendo den direkshon ku e estilo di demanda ku nos a kustumbrá kuné, ku kantidat di kama hende drumi tantu dia den, ta bahando dependiendo di e spesialismo. Entonces loke bo ta bai mira ora e hospital nobo bini, bo ta bay mira cu e demanda cu ya caba a baha, den caso di Tams ta bay baha mas ainda. Un ultimo, señor, un ultimo pregunta, señor Whiteman. Mi a comprende di un specialista, no, cu e hospital nobo no tin espacio pa abarca tur e specialistanan cu tin Kòrsou, ta berdad aki? Bon, laga nos bisa snekinan, for di un principio nos a bisa si nos tene cuenta cu e functieverdeling, nos lo no bay pone tur funcion den hospital, den sentido ku nos lo no bai dupliká kos. Ke mende tin kosnan ku si bo planifiká nan por ehèmpel den Tams òf Advent, bo no tin mester pone nan den hospital, pero no ta asina si ku bo no por hinka nan tur den e hospital nobo. Bo ta hasi algun adaptashon meskos ku hasi tur. Danki pa e introduccion, Mr. Whiteman.